ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯔꯃꯨꯛ ꯗ꯭ꯋꯤꯞꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯥꯡꯈꯣꯏꯄꯤ꯫ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯂꯥꯡꯈꯣꯏꯄꯤ꯫ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁꯤꯡꯃꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯦꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯥꯡꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯚꯤꯌꯨꯋꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯒꯨꯒꯜ ꯄꯦꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯗꯣꯅꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯄꯨꯛꯆꯦꯟ ꯈꯣꯏꯖꯦꯟ ꯇꯤꯟꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯎꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤꯅ ꯂꯧꯇꯥꯡ ꯁꯪꯗ ꯂꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯑꯣꯛ ꯂꯝꯁꯟ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯌꯨꯌꯣꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯧ ꯄꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯧꯐꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯆꯨꯊꯦꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯥ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤ, ꯑꯩ ꯔꯙꯥ ꯑꯣꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅꯤ꯫" ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯔꯙꯥ ꯑꯣꯄꯨꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅꯤ꯫" ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯨꯔꯛꯇꯦ, ꯋꯥꯌꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫" ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯐꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ꯫" ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯛ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯗ ꯄꯤꯖꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯃꯌꯥꯡ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯂꯦꯞꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅꯤ꯫" ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯕꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯅ ꯌꯥꯡ ꯀꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯪꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯇꯥꯆꯧ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯌꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯀꯪꯂꯦ꯫" ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕꯗꯨ ꯇꯝꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯐꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯥꯌꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯇꯥꯡ ꯁꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯛ?" ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯔꯙꯥ ꯑꯣꯄꯨꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫" ꯂꯪꯈꯣꯏꯄꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯂꯧꯇꯥꯡ ꯁꯪ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯐꯥꯔꯦ꯫ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯥꯎꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯃꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯗꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫
Noma ayuk anganbada san ama hauna khongbagi makhon taramme. Khonjen ado tabada laudraubi ado kibana niklamme. Mahakna langkhoipi yengduna hairei. Mama, makhon asi karino? Langkhoipi na khumlai. Machi yamna sangba waiganba sanne. Mahakna bu wairabadi mi sa hektasi. Ngaihak leiraga huina khongbagi makhon ama muktarei. Madudasu langkhoipina sikanba huina khongbani haina khumlai. Mathang mathang ok siknabagi yen chiknabagi makhon su tarei. Mahakna amukta tadriba makhon mayamdo tabada laudraubido kibana kham thengle. Mahakna langkhoipida yengduna hairei. Mama langkhoipi nangi yumda leirabadi ai soidana siba tare. Aibu amukta thadokpiyo. Langkhoipina hairei. Nangbu aina thadokpa ngamde inausingda hangkige. Langkhoipigi wadu tabada laudraubina hairei. Mama nangna aibu amukta thadokpiyo kaidawbage. Nangna aibu thadokpirabadi aram khorangba pumna makuhanba ngamba. Sak chadrabasu ising thaktrabasu ngamba. Maman yamba posak kupuibung nangonda pige. Nakhoi miyoibana posak asibu umlabadi sada thaktrabasu aram khorangba amatta poklaroi. Posak adu langkhoipina yamna pamle. Aduna asumna hairei. Phare adudi nangbu thadokpirage. Posak adu aingonda hana piyo. Nangna hairibado sumbra sumdabra hana yenge. Laudraubi ado chatningbana lakhatkiduna. Mabuk manungdagi gupuibung othoklaga pire. Langkhoipina yai ado umduna yengle. Haibadomak sumle yai ado hek umbadagi aram khorangba pumna makokre. Maduda harau mankraduna laudraubi ado langkhoipina thadokre. Yai ado hek phangkiba numittagi langkhoipi mayumda hangani kaukre. Numit chuppa koiduna sattuna leire. Khara hek lamlakpaga yai ado hek umme. Lamba hek phabaga Fiji kisille. Satpa makai satluraga waraba matamda pakhang phanda phamduna pothai. Ahingsu mafam maduda tumduna leithoi. Asumna tha phajilakle mahakna yumda handaba. Mayambana yumda halaktrabada manaw singaduna nungsa thina koina thirakle. Manaw singaduna kaina thangda mayambana pakhang phanda phamduna leirambadu thengnarure. Makhoina mayambabu yumda halasi haibada yaba kauba leite. Manaw atomba aduna singnaraduna mayambana yumda hansi haiba yadribagi maram. Karisa thaktuna hingliba haiduna lona yenglakle. Mayambana sada thaktana karamna hinglibagi haibado manaw atomba duna khangkre. Mayumda thuna makhallaga mayamba anida tamlure. Makhoi ahum mayambabu yumda poraknaba wa tanare. Makhoi ahumna mayambagi manakta laklaga. Mama sire haijinnaduna kapsil lausinnaduna mayambabu yumda porakle. Manaw sing khangdanaba haiduna mayamba langkhoipina yai ado mayada umduna porai. Madu manaw nupa atombaduna khangladuna sumang hek yaubaga. Imungda sinsinkiduna mayambana thong kansinbada. Netkadaba maphamda khoi haina kauba kongonsu yamna thokpa nansu yamna nanba posak ado taisillame. Langkhoipina mama sire haibaduda thawai wana kapna thungjin kansilakpada. Manaw atombana thamlamba posak aduda nanthuduna ture. Phibam sadana mahakna tuwaduda mayada umliba yai ado songthoklaga laimaida tare. Madu ubada manaw atombaduna khunduna mayada umsinkre. Madu umlubadagi aram khorangba pumna makokle. Nungsi sanana leiminaramba machin manaw ahummado yai ado munnarakle. Amana amuk munduna ummi, amana amuk ummi. Makhoi machin manaw marimak aram khorangba kokle. Adubu yai ado masa masagi oininglakle. Kaina thangda khatnarambadagi yai ado thugairaga yenabada lepnare. Aduna sumangda puthoklaga nungpak amagi mathakta thamlaga sukna suduna thugainaba hotnarai. Yai adu kayu yadre. Kaibagi mahutta nanthokduna songthakiduna langmaizai kauba pat amagi mayaida takre.
Isingda kumduna phana thidunasу yai adu phangdre. Matam khara leiraga yai aduna takhiba mafam adumaktada phau panbi ama haugalakle. Nongma langkhoipigi mangda laudraubi adu lakle. Mahakna hairai, ma malangkhoipi nangna aigi thawai kanbikhibani. Nang karisu wagano. Iyaida hauriba phau aduna mahai yalaba matamda phau sarong adu hiu. Phau maru adu labukta hulu. Madudagi tholakpa phau adu charabadi napunsi chupa chaba watloi. Mamangi wado manaoksingda tamde. Mangi wadumak thabak oina pangthoklage haina khalle. Adubu iyaida paliba phau sarong adu hekpa ngamdre. Makhoi mathwai wana tawpham khangduna leiringaida lam uchi amana hairare. Marup nakhoina hekpa ngamdaba phau sarong ado ai hekpige kari amatta warugano. Uchi gi wadu tarabada mayamba aduna hanglai. Marup uchi aikhoi taibang mina hekpa ngamdraba phau sarong ase nangna karamna hekadauribano. Marup pumnamak aikhoi thawai panba sing ase amana amagi mateng pangnaduna hingminnaribani. Apikpa aikhoi su tawba ngamba adum le. Nakhoina aigi thabakta mateng pangnaba langsi kauba uadugi mana taret khakpiu. Mana sing adugi matengna aina iyai tamna sattuna phau sarong heklugadoribani. Uchina haibadumak machin manau mari aduna pangthokle. Una taret adu lonaraga saba unagi hi adu tungladuna uchi phau sarong adu loklure. Madu ubada machin manau mari ado haraubagi ngamkhai leikhidre. Makhoina usigi tawiman oina phau adugi saruk khara uchida launaba hairami. Uchi aduna lau haiba yade. Aduga uchina hairai. Nakhoina khaibige hairaga hayeng tung phaubagi oina aigi icha isu singna chanaba khara khara khaibiyo. Uchigi wadu tabada machin manauna hairai. Adu oirabadi sahi khudingi aikhoina nakhoigidamak tongana lauphamda lau ubige. Wafam adusu uchina yade. Uchina hairai. Aikhoigidamakta lau tongana ubigano. Nakhoina leiba maphamda aikhoisu leijage. Nakhoina sabagi arem apado khanduna chage. Aikhoi punna hingminnasi. Uchigi wafamado machin manau marisu yare. Numit adudagi hauna taibang migi marakta uchina leikhi. Machin manau mari adusu hanagum puksen khoijen tinnana leiminakhi. Mayamna nungsibiduna wari asibu like tawbiramo. Anauba nungairaba phunga wari kaya leptana amuk puzarakhige. Ngasigi oinadi kainarasi.